بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ملاحظة, примечание. Билгалдаккхар. يجب, ваджиб ду, أن تكسر هاء الغائب, хӀаул гӀаибан касар дар ваджиб ду. ХӀаул гӀаиб хӀара ду. Масала, хӀу аьлла хӀара гуш дуй шуна? ХӀара слитный хотталуш хилча иштта хуьлу иза, хотталуш ца хилча иштта хуьлу иза. ХӀаул гӀаиб ду. Ну, хазам ца диллина иза, хаза ца диллинехь и ду шуна иза. Цунна касар дар ваджиб ду боху. ХӀинца и хӀаул гӀаиб мабни хуьлуш дара, кхой дарий, مبني على الضم аларий вай? Оцу хӀаул гӀаибан касар хилар ваджиб ду. Ваджиб бохург хьала охьа хила дезаш ду, обязательно бохург ду иза. إذا كانت بعد كسر, иза далахь касрайл тӀехь. Касрайл тӀехь и деъчий ду, أو بعد ياء ساكنة, я сукун дина долуш долу ян тӀехь деъчий ду, أو بعد ياء مد, я мад я дуй, мад долуш долу, цул тӀехь деъчий ду. Оцу кхаа меттехь хӀаул гӀаибан касар дар ваджиб ду. مثل كتابه. Иштта масал дӀаязйийр ю ас: كتابه. Хьажал, كتابه аьлчи хӀаул гӀаибан тӀехь مبني على الضم, доммай тӀехь хуьлу-кх иза, хуьлий? Оцу хӀаул гӀаибан касар дар ваджиб ду боху. Маца ду? Цунна хьалхарчун касар хилча. Масала, ас боху: في كتابه. ХӀинца хӀара китаб, كتابه дара-кх эццехь. ХӀинца хӀара في предлог ю. Оцу фину исам юй, исам, цӀердош, цунна джарр до, родительный падеже йоккху цо иза. كتاب аьлла. ТӀаккха хӀинца, хьажал, في كتابه долчохь, тӀаккха хӀо хӀаул гӀаибан касар дар ваджиб ду, нагахь санна и касрайл тӀехь деънехь. Касрайл тӀехь дуй иза? Ду. ТӀаккха хӀун дан дезаш хуьлу? في كتابه. И дӀайоккху. في كتابه. Кхийтирий шу? А хӀинца мабни дуй иза аьлча, мабни ду шуна. Мабни неизменяемый, хийцалуш доцург дара, кхой дарий? Дара. Но и хийцалуш доцург ду. ХӀинца хӀокхунна хийцадалар бахьана дац цунна предлог тӀе а еана, цунна цхьа Ӏамило хийцина яц иза. И касар юй, цуьнан хийцадалар цхьа хӀума тӀе а еана, Ӏамал йиш йолу дош тӀе а деана хийцина дац. Цуьнан хийцадалар бахьана хӀун ду? Хьалхарчун касар долу дела касар хийцина. في كتابه ала хала ма ду. كتابه, биху. Цундела في كتابه аьлла касриг хийцина. Оцу кхаа меттигах цхьа меттиг и ю шуна. Хьалха касар хилчий, цхьаъ и яр яри. ТӀаккха шолгӀа аьлларг, цунна хьалха сукун дина я хилчий дара, масалш тӀе хьовса вай. كتابيهما долчохь, في كتابيهما аьлла, хӀи, هما. عليهم долчохь, عليهم, сукун дина я ду хьалха. معلميهن долчохь, لمعلميهن. فيه долчохь, فيه. Гуш дуй шуна? Оцу кхаа меттехь хӀаул гӀаибан касар дар ваджиб ду. ХӀаул гӀаиб бохург кхоалгӀа юьхь гойтуш долу хӀа дара. Цул тӀаьхьа الضمائر البارزة المتصلة. ХӀинца хотталуш йолу, слитный йолуш йолу, бариза гуш йолуш йолу цӀерметта дешнаш ду. ضمائر الرفع, хӀорш вай йийцина, рофӀ хьолехь хотталуш йолу дамаирш: ألف الاثنين, Двойственный алиф, шина тӀе нисвеш волу алиф ду. Вавул джамаӀа, джамаӀат дукхаллин терехь долу вов ду. Нуну нисва, зударий классан тӀе нисвеш волу нун ду. Таул мутахьаррика, хьаракат елла та ду. Яул мухотаба, шега хитӀаб деш долу я ду, на ду. И ялх роф хьолехь хуьлуш йолу дамаирш ю шуна. Хотталуш ю уьш, роф хьолехь хуьлу уьш. Дамаирун насб, хӀинца насбе дамаирш ю. Винительный падеж гойтуш йолу. Хьаул гӀоиб ду, третье лицо хьа. Кафул хитӀаб, второе лицо каф. Яул мутакаллим, первое лицо я ду, на ду. ТӀаккха дамаирул джар ю, джар дамаирш. Джар дамаирш маца хуьлу, уьш исман хоттаелча я джар деш долу хьарфех уьш хоттаелча. Хьаул гӀоиб, кхоалгӀа юьхь гойтуш долу хьа, кафул хитӀаб, шега къамел деш, шега хитӀаб деш долу каф, яул мутакаллим, хьалхара юьхь гойтуш долу я, тӀаккха на, и ю. Насб хьолехь хуьлуш ерш, джар хьолехь хуьлуш ерш шиъ цхьатера ю. Цхьа хӀума хаа деза. Насб хьолехь уьш фиӀланах хоттаелча насб хьолехь хуьлу уьш, фиӀланах хоттаелчий, насб деш йолу хьарфех хоттаелчий. А джар деш йолу дамаирш, уьш джар хьолехь хуьлу, исманах хоттаелчий хуьлу, джар деш долу хьарфах хоттаелчий хуьлу. ХӀинца ад-дамаирул мустатира, чухьулъелла йолуш йолу дамаирш. هي ما ليست لها صورة في اللفظ. Ад-дамаирул мустатира, чухьулъелла, скрытый йолуш йолу местоименеш хӀунда аьлла церах? Чухьулъелла йолуш йолу. هي ما ليست لها صورة في اللفظ. Лафзангахь шен хьааларехь сурт дац церан. ولا تكون, уьш ца хуьлу, إلا في أفعال, фиӀланашкахь бен. ФиӀланашкахь бен хуьлуш яц. ТӀаккха وفي محل رفع, рофӀ хьолехь хуьлуш. ХӀинца масала хьалоцур вай иштта дош. نصر. نصر. نصر аьллачу хенахь маьӀна цо яздина, он написал ду-кх. А и он бохуш долу хӀума дуй, он. Масала, иштта Ӏарбий маттахь иштта олу, он написал хилчий, هو ду-кх оцу чохь. Ну и هو гуш дуй вайн? Дац. Цундела скрытый, чухьулъелла дамаирш олу церах. А хьалоцур вай نصر аьллачу хенахь, масала, نصرا. نصرا аьлчий, цара шимма гӀо дина. ХӀокху меттехь гӀо дар элирий ас? Яздира хӀокхахь. Хьал نصر цо гӀо дина, а نصرا аьлчий, цара шимма гӀо дина. Цара шимма гӀо дина. Цара шимма гӀо дина бохург хӀокхахь гуш дуй шуна? ألف الاثنين, двойственный алиф ду. ХӀокхун дамир гуш ю, а نصر аьлчий, оцу чохь هو гуш я яц. ХӀокху алифо гойту иза. ХӀокхуниг. А хӀокхуниг гуш я яц, хӀокхуниг скрытый ю, цундела и чухьулъелла йолуш йолу дамаирш ю вай тахана хӀинца юьйцуш ерш. ТӀаккха вай аьллачу хенахь фиӀланашкахь уьш хӀара йохкуш йолу дамаирш, уьш фиӀланашкахь бен хуьлуш яц шуна. Церан махьал рофӀ хьолехь хуьлу. РофӀ бохург хӀун ду, насб хила йиш яц, джар хила йиш яц. Амсилачка хьовсал, هو аьллачу хенахь, он маьӀна ду-кх, جلس масала, جلس аьлча هو, هي аьлча جلست ю, جلست бохучохь هي ю. Мади сарф дечу хенахь, мади и спряжение и легочу хенахь, цуьнан шиъ бен яц шуна, чухьулъелла дамир. هو, هي, кхин я яц шуна. А يجلس аьлчий, оцу чохь هو ю, تجلس аьлча هي ю, таджлису аьлча анта ю, аджлису ана ю, наджлису нахьну ю. Уьш мудориъ фиълангахь хуьлу. Мудориъ фиълангахьа чухьулъелла скрытый йолуш йолу дамаирш пхиъ ю шуна. ХӀува, хӀия, анта, ана, нахьну. Иджлис аьлчи, ат чохьа анта ю шуна. Амарра, амар чохь цхьаъ ю шуна. Иза анта ю. И йохкуш йолу дамирш скрытый хуьлуш ю, чухьулъелла хуьлу уьш. Кхийтина шу? Хаттар дуй оцу меттехь? Ва хӀия навӀани, цуьнан ши некъ бу шуна. И чухьулъелла йолуш йолу дамаирш шиъ некъ бу. Джаизатул иститар, чухьулъяла мегаш ерг ю, чухьулъяла мегаш, чухьулъяла бохург хӀун ду? Чохь хила а йиш ю иза, гучуяла а йиш ю иза. Ваджибатул иститар ю. Чухьулъялар ваджиб дерш ю. То есть чухьулъялар ваджиб бохург хӀун ду? Гучуяла мегаш яц бохург ду. Ад-дамаиру джаизатул иститар, хӀинца чухьулъяла мегаш йолуш йолу дамаирш. Чухьулъяла мегаш, то есть гучуяла а мегаш боху маьӀна ду. Такуну Ӏиндама юмкину, такуну уьш хир ю, Ӏиндама юмкину вадӀул исми зохирил марфуъ, роф дина йолуш йолу, именительный падеж йолуш йолу, гуш йолуш йолу исам цуьнан метта йилла мегаш далахь, оцу меттехь йолуш йолу дамир гучуяккха мегаш ю шуна. Чухьулъяла гучуяккха мегаш йолу дамир ю шуна. И дамаирш тӀаккха чухьулъяла мегаш ерг ю иза. Фи маканиха, церан метте. Оцу хьан дамир метта гуш йолуш йолу роф дина исам йилла мегаш далахь, оцу дамиршин метта. Ва залика иза фи кулли фиълин, ну, хӀинца эцу кхаччалц цо бохург хӀун ду олу ас. Хьажал, цо аьлларг хӀара ду шуна. Масала, дараба. Дараба аьлчи цо тоьхна дуй, он ударил. Иштта маьӀна дуй цуьнан? Ду. Хьовса хӀинца. Дараба цо тоьхна аьлча, оцу чохь хӀун дамир ю? ХӀува юй? Хьайла ас шуна иштта жимма гучуйоккху иза. ХӀува. ХӀува он ударил дукха дуй? ХӀинца вай вопрос мичахь ду? И дамир, и хӀува бохуш йолу дамир гучуяккха мегаш ю, я гучу а ца йоккхуш чохь хила езаш ю иза? И вопрос ду. А хӀара гучуяккха мегаш ерг ю. Чухьулъяла а мегаш, гучуяккха а мегаш, масала. Хьажал, дараба ас аьллачу хенахь, ас боху дараба, масала боху ас. Ахьмаду. Ахьмаду. ХӀинца дараба Ахьмаду бохучун маьӀна Ахьмадс тоьхна. Ахьмадс тоьхна. ХӀинца оцу чохь хӀува яц шуна. Ас хӀара долуш долу Ахьмад дӀадоккхий, тӀаккха дараба аьлчи он цо тоьхна боху маьӀна ду, он ударил. А нагахь санна ас и Ахьмад гучудоккхий, тӀаккха и хӀува дӀайолуш ю оцу чуьра. ТӀаккха Ахьмадс тоьхна боху маьӀна ду. ТӀаккха хӀинца цунах и гучуяккха мегаш хӀунда аьлла? И хӀува бохуш йолу дамир гучуяккха мега бохург хӀун ду хаьий шуна? Хьажал, оцу хӀуван метта суна исам зохир яло мегаш дуй? Роф дина йолуш йолу, гуш юй шуна роф дина, именительный падеж йолуш йолу. Гуш йолуш йолу исам суна яло мегий оцу хӀуван метта? И мегаш далахь, значит, и хӀува бохуш йолу дамир джаиз ю эццехь. Джаиз ю, гучуяккха мега боху маьӀна ду иза. Кхийтий шу эццехь? И исам зохир яло мегаш далахь, тӀаккха хӀува бохуш йолу дамир, иза джаиз ю. ТӀаккха вай хӀун эр ду, масала, хьажал, насара боху вай. Насара аьлча цо гӀо дина дуй? Оцу чохь хӀун дамир ю? ХӀува ю. А нагахь санна ас насара Мухьаммадун аьлча, тӀаккха хӀува юй оцу чохь? ТӀаккха хӀува я яц. И Мухьаммад эца дало магар бахьана долуш, И «хӀува» бохуш йолу дамир джаиз ю боху цара, гучуяккха мегаш ерг ю иза. Чухьулъелла хилар мегаш дерг ю иза. وذلك иза في كل فعل ماض ومضارع غائبين. А и джаиз йолуш йолу дамир хуьлу хӀора мади фиълангахь, мудориъ фиълангахь, гӀаибайн елахь. ГӀаибайн. ГӀаиб бохург кхоалгӀа юьхь гойтуш, третий лицон тӀе нисвеш валахь. Оцу меттехь хуьлу шуна. Оцу меттехь. مثل كتب. كتب الطالب аьлча, студенто яздина, وقرأ, цо ешша. Хьажал, كتب الطالب аьлча, كتب бохучун дамир юй чохь? Яц, и гучуяьккхина вай, яьккхина الطالب. А وقرأ аьлчи, оцу чохь «хӀува» ю. Гуш ю шуна? كتب бохучун طالب исам гучуяьккхина вай, а قرأ бохучун чохь ю, скрытый ю. كتب аьлчи цо яздинчу метта طالب веана, а قرأ бохучун меттехь деана дац. Ас قرأ الطالب аьллехь, тӀаккха оцу чуьра дамир гучуяьккхина хилар сан хиларий? А и طالب дацахь, тӀаккха قرأ аьлчи цо ешша. يكتب الطالب ويقرأ. Студенто язъеш ю, цо йоьшур ю. Язъеш ву, цо йоьшур ю. И йоьшуш ву. Цо «хӀува» аьллачу хенахь, оцу меттехь дамира мустатир ю шуна. И гучуяккха йиш ю вай, масала. А تكتب الطالبة وتقرأ. Дешархо студенткас язъеш ю, цо йоьшуш ю, или йоьшур ю. تقرأ аьлча, تكتب الطالبة аьллачу хенахь, оцу меттехь и «хӀия» гучуяьккхина, а и гучуяьккхина йолуш йолу «хӀия» хӀун ю? الطالبة ю шуна. А وتقرأ бохучохь оцу меттехь гучуяьккхина яц. Цо вайн тен тӀе нисдо хаьий шуна? И джаиз хилар, гучуяьлла мегаш хилар. وتقرأ، يكتب الطالب، тӀаккха кхидӀа. فاعل كتب، كتب бохучун фаӀил. ФаӀил иза подлежащий олу цунах оьрсийн маттахь. И фаӀил мила ву аьлчи, иза болх беш верг ву шуна. Действие еш верг ву иза. ТӀаккха цундела فاعل كتب، كتب бохучун фаӀил, يكتب бохучун фаӀил, اسم ظاهر гуш йолу исам ю, وهو الطالب, иза طالب ву. А وفاعل قرأ، قرأ бохучун фаӀил, يقرأ бохучун фаӀил, ضمير مستتر فيه. Оцу чухьулъелла дамир ю боху. جوازا гучуяккха а мегаш, تقديره и лоруш ю боху «хӀува». يعود إلى الطالب, иза طالبига йоьрзу. Эццехь тӀадам бу-кх. Буй шу жайна тӀехь? ТӀаккха шу хаттар далахь, дуй шу, эццехь кхийтирий шу? Шу кхетта дацахь, аса кхин тӀе эр ду шуна. Хаттар даций вай? Хьажа тӀаккха. الضمائر جائزة الاستتار. И вай йийцина. الضمائر واجبة الاستتار, хӀинца чухьулъялар. Ша чухьулъялар важиб долуш йолу дамир ю шуна. Важиб. То есть обязательно скрытый хила езаш ю иза. И гучуяьлла мегаш дац бохуш долу маьӀна ду шуна. الضمائر واجبة الاستتار аьлчи, чухьулъялар важиб долуш йолу дамаирш. تكون уьш хир ю, عندما لا يمكن وضع الاسم الظاهر المرفوع, рафӀ дина йолуш йолу, именительный падеж йолуш йолу, гуш йолуш йолу исам цуьнан метте йилла мегаш дацахь, оцу дамиран метта рафӀ дина гуш йолуш йолу исам йилла мегаш дацахь, في مكانها, оцеран метте, оцу дамаиршийн метта йилла мегаш дацахь, тӀаккха и йолуш йолу дамир важиб хир ю шуна. чухьулъелла хилар ваджиб хир ду цунна. Ваджиб бохург хӀун ду? Гучуяккха мегар дац иза. И боху маьӀна ду. وذلك, иза хуьлу, في كل فعل مضارع, хӀора мудориъ фиълангахь, وأمر, амар фиълангахь, مخاطبين йолуш йолу. ШолгӀа юьхь гойтуш долу, второе лицо гойтуш йолу мудориъехь хуьлу иза, амаргахь хуьлу иза. أو متكلمين, я хьалхара юьхь гойтуш йолу, первое лицо гойтуш йолу мудориъехь хуьлу иза. أنا, نحن бохучохь. أكتب. Хьажал хӀинца, أكتب аьллачу хенахь, أكتب аьлчи, نكتب аьлча, تكتب аьлча, оцу меттехь الرسالة йогӀу. أكتب الرسالة. ХӀинца ас шуна язйийр ю и ваджиб бохург хӀун ду. Масала, ضرب يضرب, أضرب язйо ас. أضرب. Хьажал, أضرب бохучун маьӀна ас тухуш ю, ас тухур ю боху маьӀна ду. ХӀокху дамир أنا ю шуна. أنا. أنا бохург со боху маьӀна ду-кх, дуй? ХӀинца вай вопрос мича ду? Вай и أنا оцу чохь хилар ваджиб ду, я ваджиб дац, я мегаш ду? И ду вай вопрос. Хьажал, и أنا оцу чохь скрытый хилар ваджиб ду. Оцу чухьулъелла хилар ваджиб ду. ХӀунда ду аьллачу хенахь, оцу أنا гуш дуй шуна? Цунна метта суна рафӀ дина исам зохир йилла мегаш дацахь, йилла мегаш доцу дела. А ас олий, أضرب, масала, ас тухуш ю سعيد. ХӀокхахь иштта ала йиш юй сан, масала, хьовсал? سعيد. ХӀинца хӀара рафӀ дина йолуш йолу исам зохир юй, исам зохир. Оцу أنا метта суна йилла мегаш дац. Ас шуна масала, ас олучу хенахь, ас язъеш ю аьллачу хенахь, ас язъеш ю СаӀид олу ас, сайн цӀе йоккху ас? Йоккху ас? Ца йоккху, цундела хӀокху меттехь и أنا яри, оцу чохь хилар ваджиб ду. Суна хӀара яло мегаш дац. Кхеташ дуй? Оцу أنا метта исам яло мегаш дац. Я и мегаш ца хиларо и ду, и дамир ваджиб ю бохург оцу чохь. Гучуяккха ца мега бохург хӀун ду хаьий шуна? Оцу дамир метта суна исам яло мегаш дац бохург ду иза. Исам яло мегаш дац. Масала, хьалоцур вай: تكتب или تنصر. Хьовсал, تنصر. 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 تنصر бохучун маьӀна أنت. И ю дамир. Ахь гӀо деш ду, ахь. Ас масала, ахь гӀо деш ду аьлла, цӀе йоккхий ас? Масала, ахь гӀо деш ду, ахь яд олу ас? Ца олу. Ахь язъеш ю, ахь тухуш ю, ахь юьйшуш ю. Иштта олий вай? Оцу أنت метта хьовсал, оцу йолуш йолу أنت метта суна исам зохир яло мегий? Ца мега. Цундела оцу меттехь ваджиб ду и أنت скрытый чухьулъелла хилар. И ваджиб бохуш долу хӀума и ду шуна. Шу кхеттий оцу меттехь, Сайд Ахьмад, дац ма хьийзаш? Мила ца кхетта? Ваджиб, джаиз бохург хӀинца юха ас чӀагӀдо ас аьлларг. Закрепить йо вай, хьовсал. ضرب аьлча, цо тоьхна дуй? Цо тоьхна метта ضرب, ضرب أحمد алалой вайн? Алало. А масала, تنصر, ахь гӀо деш ду аьлча, تنصر أحمد алалой вайн? Ахь гӀо деш ду Ахьмад олу вай? Ца олу. Цундела хӀара ваджиб ю, хӀара джаиз ю. ХӀара гучуяккха мега, гучуяьккхича муха хуьлу? Ахьмад хуьлу, а хӀара гучуяккха ца мега, цуьнан метта исам зохир яло ца мега. Кхийтина шу?